av xab xeeb kaum nyob ntawm no. Qhov tshwm daj daj ntawm es tsob es ntoo txhiav lub hauv ntsis ntawm no yog ib lub casino nyob sab Nplog teb, ntawm av xab xeeb kaum thiab Phaj Mab thiab Thaib thiab Nplog qhov chaw sib tshuam nyob ntawm no. Ces sab tim cov tsev dawb vog sab tim no thiab lub vaj daj daj sab tid yog sab teb chaws Nplog na. Peb los nyob qhov ntawm sab ntawm Thaib tsom dej tsom koob thiaj daj sab dej tim ub teb chaws Nplog. Nyob ntawm no tus dej luaj li no xwb. Dej ntws zoo nkauj kawg tab sis dej daj rhuv caij no twb yog ntuj qhua xwb los dej tsis ntshiab li na. Cov nkauj hauv no yog muaj neeg xav mus ua si los lawv thauj ua si taug dej nce toj taug dej nqis hav lawm nrad. Tab sis peb tsis xav caij ces peb nyob hauv no saib xwb, rau qhov dej nrov nrov ces peb ntshai ntshai na.